Aduh. Ah, gua ngadem bela di sini. Duh, enak banget nih tempat. Panas amat nih cuaca ya. Masya Allah, pala gua sampai peteng-tengan ini. Den, Eh, Pel. Mana lo? Biasa gua carian mana dapet gua. Tumben lo dari mana lo? Ya, adem gua. Panas banget cuaca ya. Kalau kata deh kayaknya mau hujan orang jadi nih. Iya, orang nyari lo. Borak gua nyari cuma sekarung kecil doang sama kardus dua biji. Ya ilah. Kemarin gua liat lo dapat sekembolan lo. Lah sekembolan juga itu mah botol Aqua. Iya lah sekarung apalagi berapa kilo? Orang ada sekilo juga seon paling enggak itu. Orang mau kalau dapat kardus, lu rendam dulu di air biar berat. Ya bisa potongannya lebih gede gitu bleng. Gimana tuh? Rokok lo? Iya, ada ini rokoknya. Ngomong-ngomong, Rok, rumah Pak Minsar, nongkrong. Orang gua lagi awang-awangan banget gua nongkrong juga di rumahnya. Tuh, ngomong-ngomong si Kemet kabarnya gimana itu? Gua nggak tahu dah tuh bocah. Nggak jelas kabarnya gimana. Belum pernah kelihatan sekarang tuh si Kemet. Iya, udah sukses kali mah. Tahu, sombong banget orang lain. Biasa mah kemarin bae numpang ngopi dia. Ini mah orang nongol. Lagi banyak gawean kali. Dulu aja tuh ya. Gua depan dulu sih, mau cari dulu gua. Udah dah, udah banyak ya. Ya, daripada gua ini ya, aduh, pusing gua, ada borongan. Udah dah. Duit. Ya, biar dapet ya. Yuk. Tuh, panas bener ini cuaca. Buset dah. Ini korek gua kemana ini? Perasaan tadi ada di sini. Waduh, jangan-jangan di bawah tadi nih nih. Wah, bener-bener tuh bocah. Oh, korek gua main buat baik. Wah, bocahnya. Aduh, sama carian ya. Panas banget ini. Jelas. Sepi amat di kampungnya. Apa belum pada pulang pegawai kali ya? Bil, Wait, mana teh? lagi nyari stadin ini saya ini. Dari Citadin. Ya, udah perlu. Nggak perlu. Ya, Rokok dong, rokok dulu. ya, ya. Ada urusan apa sama Citadin? Ya ada perlu be dikit. Ada perlu. Ya, tumben situ ada di sini. Habis telepon teman tadi suruh kemari. Oh. Jadi ya, kita nggak bisa lama-lama nih. Nggak buru-buru amat. Kita ada urusan, ya. Ya dah. Udah. Coba. Korek kemana nih? Ya, si Bilal korek dibawa. Dah. Musul si Bilal dulu. Den, Dek, Beng, buset, lu gimana sih lo? ngapain? Korek gua lumbat banget lo. Eh, gua lupa. Gua mau Bawa. rokok susah. Gimana gua lupa ini? Ah. Bawa. Kuman banget lu, tangan lu tememplang. Ya gua lupa, Bil. Bagaimana tuh? Orang lupa. Lagi lu tememplang banget tangan lu. Korek Bil. Buset. Gimana tuh? Korek gua. Templak baik, Pak. Korek, korek gua mana korek? Korek apaan? Korek gua yang tadi lu bawa. Korek yang mana sih? Korek gua yang kuning, gua karetin. Yang mana sih? Oh, kan yang ini ya? Nah, ini korek gua. Gua tandain di karet. Ya namanya juga orang lupa, ya orang ingat. Ah, lu lal. Korek orang main lu bawa bae lu. Ah, lu gak sama lu bawa korek gua. Datang Datang, mah datang. ngomong dulu bawa korek mah. Lu datang bawa paru-paru doang lu. Korek gua bawa paru-paru gua. Masih pada ngapain? Pada bekerja sore-sore. Komor lu bawa. Perlu ada yang diberesin. Suwe. Emang lu sih kalau korek orang bawa bae gimana? Lagi lu datang Gua awak doang. Rokok dikantongin, korek mau gablek lu. Sama lu juga. Assalamualaikum. Salam. Salam, RT. RT. Gua liatnya seru banget loh sore-sore Iya. Kerabai. Ini Pak RT, si Tadin datang, korek saya main buat baik. Gua bingung lah sama lu. Masalah korek doang pada ribut be lu. Iya, lu nggak ada akur-akurnya lah. Jadi warga gua bingung sama lu nih ngurusinnya nih. Bukan masalah koreknya, Pak RT. Tangannya nyelongcong, orang diperancain kali mah dari orang. Lah, emosi amat, Lal. Kan lu juga sama. Korek orang lu main bawa baik. Udah, lu jangan pada ribut bae dah. Sore-sore ribut masalah korek bae lu. Emang pada jadi setan korek lo. Udah, Bil, lu pulang aja, Bil. Pulang. Yaudah, Pak RT, udah, saya balik dulu ya. Tolong diurus tuh warganya. Udah, Din, Pak RT mau balik aja ya. Ya udah, Pak RT. Balik sih, Pak RT, ya. Ya.